Wah. Next level, bhai. Oh. Gíma, karib gíma. Dapak dak. Oh my God. Kereki kato ka gímapé, video kato gípam nama. Hi, hello, namaskar, takamé kumríksudung, ngo Gulap Payeng, ngo Gulap Payeng Vlog YouTube channel sopé, next episode sopé kumríksudung. Le, return gíladungku. Bogai bu sodung, bogai soto. चलो, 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 चलो। रुको, रुको, गाड़ी आ रहा है। अभी जाना है। To guys, dumu to usuri umuri. Ira ni sé berbat kanga bo, return gílado bekto bo. Aru, hello. Hello, kolan bunya ni re. यहाँ से जाना है रे बाबा, टेंगे, टेंगे, sopal to ke. टेंगे, टेंगे, टेंगे रे रे, टेंगे। Guriya, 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 guriya. Pepsi, Pepsi, kua, oi, oi, bogai. Bogai, Pepsi, kua. Oh. Moja, moja. Ngolu dugla dugla aipé gorom kang, émpila mane supak Sprite ko ngolu tíra supodungku. Odokké sé ngo píkatsuto, odokké idé bulu appíngé supak tírubo. Tikesor bu video arge argel tíldung. To ngo sin típoye. Sprite. Sprite पियो, उसके बाद उड़ो। Anerui pítak bo ansina sar sarra supak aso aso pa ngolu. Gíya nolu katíl duto ansina sarra supak nolu kapang airung tada puse anung. Sok ngolu dukle ye, dukle dikko. Bogai bí master bí dukpor andubon. Odokké bala ladu bí migom bulang otul bu gído, odokké ngolu second gído. To ngolu supak potar potar lok dugla gído nolu kapang aidupé. To aipé tetik ten bigdak. Hello. To guru bona. To jega sé aipé kapodang nolusin kato ekdom video shooting kolo ekdom moja aipé. To agari agari pé gídung, bogai prothom pé dukporanna gídubong, odokké second Tikesor bula Akash bí dugla gídung, nolu kapang aipé ekdom moja dak location sé, odokké ekdom supak lamtém dungbur suto, bogai bu guri podungku, odokké ngolusin guri ekubo supak ide, migom buda okai bu gíldung, bunyem guri mopoikung, odokké ngolu supak guri ekung. Ekdom mane ngolu lamtém dungbur suto, odokké tolok aku guril gípaiko nolu katíl duto, to mane, okko mimon mane, ekjon tani aku dukpong kang ayam pila buluk ledo dungmen na gíta gai. To. Hey, dungbur suto niya. Chalo. Potar si kapai na bhai. To guys, sémpé dugla gínam sé aipé kapodak nolusin kalukta ekdom kenekua lagise comment koribo. To appíng line line pé dugla gídung, ekdom moja mane ngo asin sé aipé mopodak, sémpé ané rui rui do, dugla gínam sém ekdom moja next level. Guys, comment koribo napahoribo. Bogai bu mando, bogai bu. Wah. Wah, chalo, let's go. Oh, ara, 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 gurung, gurung, apa gurung? Wow. Heavy, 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 heavy. Oh my God. Ngolukké bike dugnam kangkela buari anik gíganchul dung, odokké sé ngolu agari agari gurung, agé seran tu ohos pé arsu lamang, to émpila supak arsu dubo na ngolu kowa toli toli do gurung, to nolu kapang aidupé, odokké camera dé aipé lodi dung, guys, mani oka, main sugela video sém kabi langka, agé Mising asa gamna, to kato appíng ekdom kaludang mane. Finally ngolu ané padagbo, ané re, odokké bolopé gadda batuk dukto ko moja, next level or video, silokko video sé nolum lubi dubo malang ekdom next level, to nolu kapang aidung. Ngolu kowa ara ara ro dugla gídung. Sapori ara ara lo. Gitu jikom sinma apa? Gitu jikom sinma apa? To guys, finally ngolu ané rui ro duglen nantakbo gad dongkoro pé bílí dung gad dé, odokké kato. Nambai. Yeah! Woo! Next level, bhai. Oh! Loga, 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 loga. Oh! De, de, de. Oh! Chalo, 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 aage chalo, aage chalo. Gíma, agarip gíma. Daopak dao. Oh. Chal, chal, chal. Ari dé, bike kídí sé agarip gímangai, bali yullat dak. To nolu kato, idé ghat finally pídubo. Supak sé ané sé kongkong gel gíyé. Wow, wow, wow. Chalo, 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 chalo. Chalo, ekta ekta pé lasang émdung. Oh my God. Gíma. To guys, ngolu finally ghat sé supak ngolu bike dém luram tobo, nolu kapangai dung. Élé, bike kídí dung. Odokké supak gíkoyé ngolu ané kongkola. Sém geregi ané émda. To nolu kapangai dupé. Geregi mane mana? Geregi, geregi. Geregi ka arai bom da guys. Ngolu sé kam geregi, 1 nong geregi, bal 2 nong geregi. To sé geregi duitangko dung. To mane supak ngolu gíkoyé bona, so nolu video katin duto. Ai, ene, enjoy koribo goi asu, enjoy koribo. To, pun kal dura, odokké kapidang comment bilang baro. Comment tu aina imangko gairu ye. So, comment bibi labo bona. Glen anduba, ghat sigom gípam na edil dung. So, kato, ngolu aipé gídubo na. So, kong gekula hapu nolu léngkanye, kula nolu léngkanye. So, video miss kima kala langka. Tolo kato aipé kangkan dak. Ané sé, ané kídí sé kabira, ekdom moja, dhuniya lagise. Kangkan ora. Ané asi ajok tela dung. Asi ajok tela dung émpila. Aru moja lagise dhuniya. Finally जा रहे हैं हम लोग रे। चलो भाई साहब। तो जा रहे, जा रहे। To tato, 4ta bajirop ghat koragai. 4ta bajirop, rokka. Ha. Ha. To, ngolu 4ta ngorop gula ya. Rokka glass pai ko. To, kalang, 4ta bajirop to pangai ko. Aipé rako kodo, kodo kasa. To, nolu kapangai dupé. Na gang. Sé gang kídí sok majot song ngolu bike. Hey. Bye. To guys, ngolu ghat dém kongkong gela ngolu supak finally ngolu entry dubo Boginodi Pame dolung kodopé. To ngolu Boginodi Pame dolung dopé ngolu entry odokké idokké aru nolum léngkan lagiyé. So nolu video dé miss kimapé aru katíla dulangka. To camera sé aipé lori dung, lampa kídí sé aimang, émpila mane ekdom mobile dé lori gadung, ngo mane dunggung aimang, oro kídík lori dung, guys, main sulangka, karon mobile dé ekdom lori gadung, camera dém ngo ayo pick up, balance dé kama bidung, karon tetkin tenmune, tani dé pick up suyene, camera pick up yene émnam pira, GoPro kama tung, guys, émpila mane ajok muskil lubona, to main sulka abilang.